Asante. Wasalimie watazamaji wetu, wakujue, pengine wengine wanakuona kwa mara yao ya kwanza katika kituo hiki. Karibu sana. Asante. So, my name's Honorable Collins Biegon. I'm the MCA Kapkugerwet Ward. Na tunafanyia kazi wananchi kulingana na vile katiba inasema. So, ki members chebo County Assembly to National Assembly nebo nimbo Nairobi, yes, ole mi MPs, but now on county level. Yes. Nguni kasinyon ko keker kele kabois komie rabisiek chebwone Kericho from national government olin, yes, chekiyoku CRA. Yes. Yeit Kericho, kenyon kepcheite. Keker kele kaba oratinwek, kaba beek, kaba all the departments chemi county. Ako manageni governor departments ichuto through CECs, biik chekibore ministaek, yes, chebo county. So, ko kasinyon keker kityo kele kanyor bichu rabisiek, ako kaboisiechi biik oratinwek kechobe en resop. Kochobe ministaek chebo county under the department nebo roads. Yes. Ko echek MCAs ko kakepitisan budget nebo county assembly, konyon kerib kityo keboisien rabisiek chebo county komie. So in a nutshell, ko kasinyon as MCAs ko noto. So ane arepresenteni area nekibore Kapkugerwet, ko kong'eten town keba akoi Buruk, ak keba akoi Kipchimchim olin. Yes. Yes. Among'u ale i agenge en independent MCAs chekimeken. Yes, exactly. Yeah. Exactly. Ibune tikitit ne independent. Ne independent. Oh. Kiatononchinikei. Yeah, kitononchikei, independent. So akoi nguni ko still independent inoton ko makibuch. Independent inoton komaanishoni kora kole ng'alek cheapitishoni ko independent, I'm independent minded. Okay. Tukuk cheakere ane ale bo manufaa en biikab Kapkugerwet ak Kericho as a whole, amun tukuchu ngepitishoni budget, komapitishoni nebo Kapkugerwet ineken. Kipitishoni en committee nebo budget, korib anan koyom Kericho County mzima. So by extension, arepresenteni kora biikab Kericho. Now, amache kebe straight to the point. Mi ng'alek, yes, chekokobendat kot mising en mtandao, na nikose kong'ololi biik kora akobo the new structure nebo assembly. Yes. Ko kimoche iarorwech ine your position. Mi biik chelelen Mheshimiwa Kolo ko moche ketech assembly ne kali kot mising. Ko mi biik alak che mara kolelen komako Kolo. What is your position about? Koakas iman ng'alek chechang. And kit neamae amwa kityo, ko ng'alechon tugul kokokas biik, komi che imanit ak komi che lembeita. Yes. Aenge nenyolu konai biik, ko king'ololen bichu kong'ololen, ko kit nekikosir, kit nekikipitishan June of last year, 2018. Amun en serikali financial year konome kong'eten June ak keket akoi June. Nguni kemi second half, kemi January ko kemi second half of the financial year. So ng'alechu tugul chekilenen kakitech assembly ko ma tukuk che mpya en echek, kikiyoe keny. Kikepitishan, ako ma 500 million ole mwoitoi bichu, it is only 50 million in this financial year. Assembly ni keteche in phases. Makele kiteche at once tugul kele kiboisien 500. Rabisiek chebwone county ko machang. Ako mayome keyai kila kitu at the same time. Nguni kokonu CRA kora formula ole kipcheen rabisiek chuton. Kou en Kericho, just before you come in, yes, komi every department. Ako the largest department neibe rabisiek chechang ko ng'alekab health. Sikosib ng'alekab oratinwek. Kotiengei priorities chekikere echek as MCAs kora kele mokotin keyai tukuchuton zaidi. So nibore iker, all the departments kotinye rabisiekyik. Now, Mheshimiwa, mi kit neamache ichop imwa koteta. Kele already ko kikipitishan ng'alekab techetab assembly. Yes. Yes, ako bichoton okot chemwote kole makimae assembly, makimae ketech, kiteche anan makiteche, ko biik chekimi kepitishoni tukuchuton. Ndecheng'e okot Hansard nebo county assembly, inyoru ile kitwek chito ak kole asupporteni. Bo maajabu konyon kowek chito ak kole masupporteni kora, ako kit nekipitishan. Ako kararan kora ngekuye kasisiek chok as MCAs. Ane nguni kong'eten kebirwon kura, ko kasinyun ko akon solution en shida nebo raia. Ma kasinyun awo kora ground bomwoi shida neabune en office raia. So, ibo icomplaineni en yuno, ako kasing'ung ko itar en meset yu, ipangan ile, okay, makiteche assembly nito. So, yeng'alalat en yuno, ak komi budget, komakai ng'al biik, kiiton ko kikopitan, ako kipitishan bichuton. So, kit nemoe komwowech bichu, ko imanit, what is the reason why they are opposing the assembly? And I can tell you for a fact, it is very private reason. Makele reason nekilenen ya assembly anan manyolu ketech. All the counties koteche assemblies ichuton. I have today's newspaper. Yes. Kisii County have advertised for construction of modern county assembly. Last 2 days, Trans Nzoia County advertised for the building of a new county assembly. We went to Marakwet, ak all the elected MCAs. I think it was somewhere before the end of last year. Marakwet have built a proper assembly. Ne yechut chito, makosani MCA neng'ung kwo kasit amun mi biometric system. Ni chito ak ichil, koyoni kole kakoit Mheshimiwa Kolo, ako kakochut ano, office orit, assembly. Accountability ko kararan yon mi systems che kororon. Gallery nebo county assembly, the reason why kikile ako kikiyonchine tugul kele kakipitishan ng'alekab assembly is that ng'alekab constitution mpya kolenen moe public participation and leadership en olan tugul, national government, county government. Currently, assembly nekitinye ko public gallery, nyolu kobwone raia nyon koker kit netesetai. Sinais chito ile ii, MCA nekialewen kotweku man koteteanwon anan teteoni biik, koyoche kobwa raia nyon koker. The current public gallery nemi yundo koibe biik less than 20. Less than 20 nibore iit okot komaame wardisiek, kitinye 30 wards. Okot ndo kiyonchini aenge aenge, koyoche kelein wardisiek alak oba koron si oweke. So it is something ne ngole bichu ma priority, in my case, it is a priority. Another reason, kele ng'alekab assembly, nekikiyonchine. So, ako kikiyonchine ak bichuton tugul. So, I still don't understand why they are opposing. Kitinye 28 committees of the assembly. Every CEC komi committee, nan komi okot department netinye two committees. For example, nombo water, there is a water committee, ak komi nebo environment committee. All these committees koyoche koyai tuyosiek sikobit issues, keng'alalen issues. Yon mi ole uon karekean, koyoche kekur CECs keyai tuyet sikeng'alal, ako kiyoen boardrooms. Currently, the county assembly nebo Kericho kotinye only two boardrooms. So ngetinye 28 committees, ak ketinye two boardrooms. So ngochut committee netai, ak koib the whole day en kasit kou today, komi nebo supplementary budget. Koibe the whole day because you have to scrutinize all these figures. So koyoche kokany committee age the next day, komakachelewan kasitab raia kora. Ngot kele kakikany all the 28 committees, ngele kakipchei koik 14, 14. Ko 14 days sikochut tuyet agenge committee age, ngot kole committee age kiboisien the whole day boardroom. So the issue of county assembly ketech, ko issue nebo efficiency and effectiveness. Echek komakiiku MCAs milele. This is a contract nebo 5 years. Yeker raia kowekun anan kowirten, kotiengei raia icheket, kotiengei kasisiekuk. So, ngetech assembly ni, ko karon komoibe ofisisiechu koba korenyun. It is not something that is mine. It is something for posterity, kit nebo future. So, koboisien biik en tai yuno. I give you another example. Yes. Just an analogy so that you understand why it is important that we also move with the times. Ngot koteche counties alak ii, ko kibanech ng'o Kericho simakitech? Kibanech ng'o ak kolenchech makoyoche keyai any other development? Nekiboisien nguni ko kiteche boisiek komi Kipsigis County Council. Let us say at that time, kole boisiek, no, matongetech kiiton, ongeyaen mara kidogo nekimi yoton, siketech oratinwek. To kikobek oratinwek today as we speak? Ngot ko matech nino nekiboisien nguni, and we appreciate Kipsigis County Council amun kitech nino. Yeah. And we are using it now. If we build a proper assembly, it increases the effectiveness ak efficiency nebo all the MCAs yan kabwa. Ako ma echek MCAs, some of us might not even use it because kiteche in phases. We have about 3 years left. So, ngeteche komakitekyinikei, kitekchini biik chebwone tun, so that when I'm not MCA, angen ale the person nemiten yoton kotinye sufficient anan a conducive environment to work for me and represent me as raia. Na mheshimiwa, achut kidogo kwenet yo. Yes. This building of the new structure was passed by okwek. Yes. And we are very much aware of other projects chekikopassen kora. Ako some of them kotomo ketar. Some of them kokistopen en kwenet anan kobendi at a low speed. Yes. How sure, ki sure netiana ko ki meng'ikab Kericho kele tuoe? That one ko is not a question nekilenen ile how sure will we be kole tuoe. It is the role of the county government. Governor ak CEC chechik. Ngot komi project nekakonam, koyoche kotuoisi. Ngot komi rabisiek chemi budget, koyoche keboisien rabisiechu before the close of the financial year. So it is not a question kele kiyoe anan makiyoe. The only problem nekitinye en county government nenyon ko is laxity kora en executive. Yes. Kikipitishan June 2018 budget. Bo kwong'ut kele boldos raia nguni komami kasisiek chetesetai. What happened in the first half of the financial year? What happened? Ako mi bichu office kome mshahara, ako nyolu koboisiechi bichuto. Okay, now, raia of course, kotienokei kong'ololsechi en serikalitab county. And yes, it is true that miten projects chematestai anan chebendi mutyo. What have you done koi Kolo? Yes. Nee nikiriyai ngunon ing'ololi kwa niaba nebo biikuk chekibirun kura? Yes. In ensuring that projects chekikinam kotesetai ose ot chon kimach koruiyo. What have you done? Now, we have passed a lot of resolutions in assembly nenyon. En assembly. The problem is that resolutions ichu ko nan ko maib ak seriousness county executive amun icheket che implementers. Echek ko kelein ene si moyai. Every time en county assembly kekure CECs. We summon them. Even next week, as from Tuesday, they are coming to defend, komwoech ng'alekab supplementary, but at the same time, komwoech ene sitom koyai kasisiek en wardit. They are saying ile procurement process. Yes. We understand that that one takes time. But already by now, konyolu kokiketar ng'alekab procurement in the first half. To nyolu kikere nguni kasisiek. We appreciate the fact that koko advertisen. En biik chesomoni gazetisiek kokoker. Mi oratinwek ot, mi ake nebo my area, nekoki advertisen, so contractors are already bidding for it, went this through the procurement circle. Yes. But the kit nekimoche kekimit kityo en bichuton ko kelein fanya kazi na ufanye kazi haraka kwa sababu pesa iko. Makimoche karon kelenchech kakikerchi rabisiek anan kayach kewekta rabisiek, yet there is money. Let me tell you one thing that is a fact. En report neoiboti nebo controller of budget, Yes. komi rabisiek unspent money chebo county government, unspent cash chetinye county government chebo financial year 2017-2018, 1.13 billion shillings chetom koboisien. Now, the current budget nekikipitishan is about 2.6 billion. That is a total of 3.8 billion chetinye county. Ako tuguchu tugul, the bulk of this money komi health, mi roads, ako mi water, mi tuguchu tugul, I have them here. So, for example, bichu opposeni teksetab assembly, ko rabisiek chemwoe chemi budget nguni, if you can confirm, ko 50 million chemwoe in this financial year. Ako mamwoin raia kole kila kitu kotinye budget nenyin. As compared to 50 million, roads icheken nguni before keyai ng'alekab supplementary, ko roads icheken, roads ineken en county mzima kotinye 651 million shillings. 651 million chebo oratinwek. Now, ngeyai plus the unspent balances chetinye county, kotinye a total of 928 billion shillings chetom koboisien bichu. What is the reason nekitesyini bichuton rabisiek if they cannot expense the ones they have? Kakitesyi kityo rabisiek kochor bichuton. Amun okot en tuguchu tugul, inyoru ile nan komi okot oratinwek chekakisir kele kikiyai, ako makiyai. Mi alak chekikibal, makinde maram. Ako ninyon county inyoru ile kakelipan chito. Kikotar kasit chito. Kwokwong okot MCA ne opposeni, nebo Ainamoi ward. Kibore Cheruiyot. Cheruiyot ko ng'alekab ECDE ko imech up to today. ECDEs are falling. He is the chairman nebo education ako kimi the other term. ECDEs en county mzima kobutos. Kikecondemnen so many, Chilchila, Kamasia. Toilets chebo ECDEs chekinyolu kechobwon 17 en kila ward ko mait okot somok. Others ko kikobutyo, kikecondemnen. I was in a school nekiyote komalo, kikeyat okot, kokiyat this nini. But the children are not using the toilet nebo ECDE amun makichop komie, makisib ole kichoptoi komie because of I don't know what reasons. Ko mwoin biik is kole there's a lot of money chekibo education. Ak koarorchi is kole ECDs ko ene sikobutos. He was the chairman. He's the lead oversight. I will tell you the reason ko ng'alekab corruption. Mami kit age. Simachobok toilet ko amun kiam chito ak kwam ak contractor ak kwam ak bichu bo county. Nguni we are in a lot of problems. Yeah? The same thing ne among'u ale pingoni bichu assembly ko is the same issue. Mae bichu koik MCA ak koik contractor at the same time. So nguni ye kiyeten chito is the same thing that happened ak ng'alekab airstrip. Kiongozi nenyone ak komach koik contractor inendet, koboisien kampunisiek chebo biikyik sikwam ak ine. Ye kiyeten kiyoton le kobarara chito kong'alalat en olin tugul kele kiopposeni, yet they are the ones. Bichuton ko kiapproven icheket. So what is the real reason why these people are opposing? So, kae ngunon ng'alekab the new structure ak airport ko kiopitishan MCAs tugul. Kikipitishan MCAs tugul. Kimi boriet nombo airport. Lakini the way the assembly works, and for anybody who hopes to be MCA one day, inoe ile en assembly komong'ete ak apitishan kit anendet kolo anendet mheshimiwa. Hapana. It is an issue of numbers. Ako the way you get numbers is to convince people of your argument. Let me tell you, let me give you an analogy nebo ng'alekab tekset. Yes. Let's say I live in a mud house today. Is that reason why I cannot build a wooden house or a brick house? Amun atinye kot? Yeah? Maybe I have a house. Okot biik chemenye korik cheechen ii, ko nan komi shida chetinye, che tokere ko priority. But everything is priority. The county assembly ko is the face of the county. Other counties are doing it. Why are we not doing it? So, ngot amenye kot nebo ng'atatek raini, komanyolwon atech nebo bakoinik, aimprovenge, komanyolwon atech nebo koita, aimprovenge. It is not a reason. So, analogy, ole boisien bichu, ko kong'al biik. Ako let me set the record straight. Ng'alechon mwoin bichu biik kole kiteche lodging en assembly is a lie. Who in his right mind? Chito nekilewen raia. So imoe ile raia tugul ko berber sikolewen chito nebo kochobe lodging en assembly? Eh? A swimming pool en assembly. Most of the hotels en yu, okot Sunshine komotinye swimming pool. Kitinye rabisiek chekiteken swimming pool en assembly sikobwa ng'o? Kitoche biik kobwa assembly nyon kobir beek? Eh? Now, miten plan nekokeker kora en social media. Ako kachame nda ketindoi the plan itself, amun mwoe iman plan kole miten swimming pool nekaran en yon. Alen plan nebo social media. Social media ko social media and you know. Okot nguni nan komi borto, okot ngeng'ololi nguni, nan kende okot metit nebo chito, kende borto nebo chito age, anan tomo oker. It's the same issue. Somebody would have to have something neu noton sikoket narrative inikano neng'ole biik kokosen en Kapsuser, and it's a pity that these ones are my colleagues. Chito nelein biik kole kiteche lodging en assembly. Assembly keteche offices chebo MCAs so that yan konyo raia komo addresseni raia kora ateleli. Yan kait a supplementary budget neuni, before I go for committee sittings, aba aker aanalyzen kiiton, ko kaker en ofisinyun komie, komie. Karon kora komi tuyosiek, Ketinye enough boardrooms. Ako nan aketyi, this project ko manenyun, maibe kwo korenyun. It is not for the speaker. Maibe chi kwo anywhere. So many young people are now coming into leadership. MCAs ko biik chemengech, most of them. Ako it is very good to be objective. Yan kakibwan ak echek, we want a good environment nekimuche kelean keboisiechin biik. It is not for assembly ineken, even the governor ko koyote ofisisiek chekitech komalo, because he requires offices to operate. Any establishment, even a private establishment, yes, koyoche kotinye ofisisiek anan kotinye ole imuche koboisien, otherwise how do you operate? Now, komakibwan another issue nebo supplementary budget, karakas imwoimwoi, kimoe sinye imwowech kot mising akobo supplementary budget. Ko miten, imuche kole chito age, le miten shidaishek cheketindoi chemengechen. Kou kirakas some of the MCAs ko advocateni for tukuk che immediate korok chekimuche kesuluhishan kou beek, oret, ngele beek. Yes. Right now nguni komiten shortage nebo beek en Kericho. Ako bunu beek warding'ung. Among'u ale unoton. Yes. Now, tos kole chito age manyolu man ko priority tukuk cheu beek korok. Yes. Asikebwone any, anan tos kolya mopasen kora another thing neimuche kosolven shida nebo beek once and for all, amun kila January komi shida nebo beek en Kericho. Unlike the, kokemwa iman ile kichileke en assembly nguni yon miten tuyoshekab committee ko mamukakse kiyai anan komaimukak kiyai amun mara kobit delays. Shida neu nebo beek nguni. Yes. Yeah, amun imuche kobun chito age ne miten team nekibore Team Basic First. Komuche kobun ele u yon kole shida neu beek and it is factual. Iman mami beek nguni. Tos nee maoni neng'ung'et akobo yo? I will tell you why ng'alekab beek ko priority. Yes. It is a priority. Siker en budget initon, when you go to the page nebo ng'alekab beek. Yes. Before the supplementary, ko kitinye beek 214 million. Kikeal drillit nebo 66 million neborbori beek en olan tugul. Rabisiechu 214 million ak icomparen ak the 50 million chemwoe bichu chemi budget, ko which is priority okot en chito neng'om? Which is priority? Water amun kakikoi chechang kosir age. Kakile inoni katakiteche assembly one off ak kele kakikoi 450 million anan 500. Lakini kakiker is kole priority beek kekoi 214 million. Yes. After the supplementary, koiku 358 million chetinye beek. Chetinye department nebo beek, which is priority. Beek ko priority. Ngebe ng'alekab oratinwek chemwoe bichoton kelenen ng'ony basics anan achon. Basic ko kila kitu komi budget nenyin. Ng'alekab oratinwek. This is, I'm reading to you the supplementary, official supplementary budget nebo county, yes, Kericho. 651 million 129 607. That is before the unspent balances. Ako kinyoru roads up to 1 billion some of the years. Kong'eten 2013, komarekunen roads 500 million. 500 million. Ko konyolu ko kikobek shida nebo That is what I'm coming to. After supplementary ko 959 million 726 870 chemi roads. The problem nebo roads ko ma kiy nekitore nguni. It is something ne every year kekoini priority. Rabisiek chu most of the time siker ile nan ketinye kora oratinwek cheyachen, ko chorse biik kora. Ikoi chito department rabisiek cheu chuton, koboto chorset. Number two, ng'alekab oratinwek. You cannot have, ngot ile ikany oratinwek kochobok tugul, komeyoe kiy. Ngot ikany beek kekoi kila nyumba beek biik tugul siyai anything else, komeyoe kiy. That's why the national government ak bichu konu rabisiek kobwa county, kokonu ak kokon formula kole ole kipcheito rabisiek chuton. So that kila department kekoi. But now priority comes, kekoi a higher allocation kasisiek chekikere kele tinye raia, tinye raia. Ako nebo ofisisiek chebo assembly, ko kasit kora netinye raia. Because nomi yu en yu, komomi koa kolo anegen. I'm here, even when I speak here, I speak on behalf of my people chebo Kapkugerwet. Yes. Because I represent them. So, amae akichek konyor nafas kobwa bunge, anyon koker. They can even come and attend committee meetings in bunge if we have a facility nekimuche kehosten. But now we do not have that facility. So, ng'alekab basic ak priority ko is all covered in budget. Ako yoe MCAs tugul elected ng'alekab budget ak kopitishan tugul. To my point, yes, nebo maana ko all the development nekitestai, even in Nairobi. Ot Senate nekikiteche. Right now, members of parliament, National Assembly are building offices en biik chekiba Nairobi. They are currently building offices. Nekoi kabisa, the building. And I'm sure it costs a lot of billions. Ndo kikonye national government, anan ko Senate, anan ko all the other operating mechanisms en national government. Ndo kikonye kenyorun oratinwek biik tugul en Kenya koron, ak kenyoru beek biik tugul en Kenya koron, do you think Kenya would have developed? Kisongani mbele iman? Komakitinye Senate, people have to rent offices, yu kimi KICC. Imoe ile kisongani mbele? So it is an issue nemoe a lot of sober discussion. Yes. Okele keker, akere mic kakokon kakworoken mic. So it is an issue nekimoe keker in a sober way so that we don't lie to people. Yes. What I will repeat, ng'alechon kilenen lodging is a lie. Lembeita nemokimwoe. Ng'alechon kilenen swimming pool ko lembeita. Kit nekimoe kityo en assembly ko offices chebo MCAs, yes, ak ng'alekab boardrooms chekiyoen tuyosiek, ak ng'alekab assembly neo nemuche kobwa raia ak koker akichek kit netesetai. Yes. So that by the time you vote for me in 2022, ko ingen ile chichi kong'olole anan mong'olole. Echek ko kasinyon basic core function, yes, ko ketetean biik. How would you represent your people if you cannot speak? Kimoe raia nyon koker kole MCA nenyin ko ni, ako ng'ololi korepresenteni biik. Ako ngong'alal kora, ko kamwa kit nekamaken sense. Yes. Yes. Now, komakibe break kidogo, amun amoe nyekeng'alalen ng'alekab supplementary budget. Okay. Miten project, kemwa ile health kotinye chitugul. Yes. Miten ng'alekab referral hospital nekikakipitishan kora. Kechop en Londiani. Ako makikase komiten, tom keker is kele nekit korok anan murono. Yes. Maybe iarorchi kora wananchi. Murono kasit notet. Yes, that's a good question. Yes. Nombo Londiani. And I think kionyoru swali noton in most forums, kotebe biik kole ni referral ni nikinye. Yes. The agreement between the county government ak national government ko kikokon county mbaret. The agreement was for the county to issue land nekiteken referral. Yes. But teksetab referral ko national government neteche. So en inguni the county has done its part. Kikokoi ako kikofencen county, kikile kikofencen county mbaret en Londiani. Yes. So nguni kekonye national government nyon kotech. But now national government kora kokotinye challenges chechwak. Because kikon directive president en biik chekere news kole all the pending projects koron kotar the pending projects kotom kenam a new project. So I am assuming, in my opinion, that is my opinion, I'm assuming that yetar the pending projects konyon kotech. Otherwise en county ko kikotar its part county. Okay. Yes. Kamiet amun kende koek clear ile kasitab national government, ng'alekab referral hospital. Yes. But the same case with the airport. Among'u ale unotet. So ko kounon, kibendi break kidogo, ak en nematyan keweksei, sikobit keng'alal.